Teeb me nas na. Ok, ok. Qhov no, welcome, teeb nyob ntawm koj. Welcome to Japan. First time. Tuaj mus dlaig ib hnub 24 xuab moos ces ya nyuj 12 xuab moos hab sab kawg kiag. Tam sim no puab tab tom zuv cov no na. Tsis muaj leej twg thaij yus li ces yus thaij yus no. Tsis qab ces hais kom nws rau ncev. Thaub me ntsis xwb. Lub no yog ib lub lab noj mov. Ua yog npov lawm mej lub na. Tuaj tej nuav nws tsis zoo li kws tim yug teb tim chaw na, nws yuav tsum tsw na yog qhov los yog qhov yuav tuaj si xwb na yog. Qhov tsw phem hab qhov tej nuav xwb nws tsis npov lawm kuv na. Cas ntawm nuav yog Phuket, peb tuaj txug Phuket nyob rau lub zog Patong. Cov txiv neej kuj coob coob heev. Sir, good afternoon. Excuse me, sir, one question here. Mej puas xaav caij, mej tsis xaav caij ces kav las. Ntawm nuav yog teeb pua los mej cov mej nas lawv qaab, lawv qaab, lawv qaab mej cov mej nas. Tam sim nuav yog teeb hab Koob na, Koob hab Doctor Pob Toj Moog taug kev nyob rua Phuket, lub Pas Toos kws muaj npe tshaj plawg nyob rau Thaib teb. Ob xyoos tag lug tsunami muab qhov no ntsawj ua ya plawg, tam sim no peb tuaj saib saib zoo li caag lawm, kom mej tsis txhob ntxhawj txug. Mus rua tus leader tshab peb xav tau, no peb nyob Phuket na, peb mus ncig ua si. Txiv faiv. Ua cas na ntawm teb? Nuav yog teeb, teeb hab nyob teeb tus them nyaj rau Thaib nce mus dle txiv maj phaub lug noj. Lug teb chaws Amelikas lug yog lug haus yog no xwb na. Ua cas? Ua cas? Cov twb kom teeb twb muaj ne, nws yuav no los teeb. Koj saib na. Yog peb tsis xaj ntawd no ces peb twb yuav nyaj. Leej twg noj yog noj, peb mus qhia nyaj peb los peb cov Puab muaj ob lub qa yib, puab muaj Yog peb paub no peb tsis maj, peb tsis peb xub no. Bonjourno uas mos ntuj na. Mos ntuj uas bonjourno. Ua cas tsis pum teeb nyob huv? Thaij. 5:30 kag peb puab tsis nqa lug ces peb pais them nyaj rau puab tub si. Tam sim no peb tseem tab tom sawv lug yuav noj tshais. Yog peb paub zoo nuav xwb, peb twb tsis tau xoom cai txug puab cov tshais. Nuav yog Teeb hab Ntxawm Teeb ob tug na, yog ob tug kws pom nab Nam Phas. Xav tug, nws xav nyob huv tshooj peb tshaj plawg. Tsis muaj tuaj thaij li. Tuaj vacation ib zag xav kom pum. Ntxawm Tooj ib nyuag qaij zog Ntxawm Tooj. Koj lug lug ces kuv tsis hnov qaab kiag Uncle. Yog nuav yog koj tub complain kom koj tsis tham mus Nplog teb li. Tab sis mas yus twb kho xim nyaj no yus twb tsis kam muab nyaj rau luag yus pheej ntshaw luag qhov luag caum yuav thiab. Tas mus txoj qhov li ces tseem tau muab nyaj ntau ntau tab sis ho tas luag mas nws muab yus caum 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 no ua kuv peb xwb. Koob, tuaj txug teb chaws Thaib no ua caag xwb, ntshai heev los koj na? Ntshai dab tsi? Muaj ntsis tshab cov Thaib kws caum qaab los? Kuv twb hais Teeb tsis noj mov, txawm Teeb nyob hauv, Teeb nyob pum, Teeb no Teeb nyob qab nug dua. Los business na, los qhov business los yeej zoo. Teb chaws no ces tuab neeg ces yeej muaj ntsis zoo no, txawm nyob tim ko los tuab neeg yeej zoo ib yam li hov, tab sis muaj ib co tuab neeg sab mis mis ces nws thiaj li ntshai. Ces no na, no mas dab tsi los nyaj tag na, tso ywg los nyaj, pw hauv av los nyaj. Lub zos no na thaum yav tsaus ntuj lawm nej yeej nej zoo nkauj ne, yog tsis paub li kuv xwb mas cia li qaug kev lub li lawm na. Tab sis mas nws qhia koj lawm nws mus ncaus, ces nws ho mus ncaus nrug lwm tus lawm ces nws tas kuv tus hov lug nrug kuv lug tseg qhia kuv ces nws mus ua lwm tus na ces nws lwm tus other one lug tseg qhia kuv na nws cia npau taws rau Aib Thaub na. Ntshe nws has has na, tej ntshe nws tas koj muab ua pig yig luj tsis tsuas no tej hov ces kuv has tas muab qhov fabric hov laij seb tsaug tsawg na nws muab ua tag na tas 180, tas kuv tsis yuav, nyob ntawm koj xwb, yuav tsis yuav nyob ntawm koj xwb. Koob a, tuaj nrog xwb koj twb tas tsis huv sab tsw phem no mas koj tsis txhob mus Nplog teb na. Tid mas twb tsis muaj cov hoob nab li teb chaws nuav lawm, tid mas koj pum cov hoob nab. Koj tsis paub has puab yog tab laj mus khoom noj tes yoov ntug quas ntsoog txawb txawb dlub vog. Muaj ib co tuab neeg kuv kev zog xwb. Thaum peb sawv dlawg nyob no.